Dysgu ers 9 mlynedd bellach. Dwi'n dysgu hanes a Cymraeg I fyny at lefel TGAU. Prif reswm nes I fod yn onest oedd bydd disgyblion ar gyfer gwersi TGAU. Jyst mwyn gallu rhannu y profiad yna ges I oddi ar y cwrs arholi hefo nhw mwyn galluogi nhw lwyddo'n well yn eu arholiadau TGAU. Mae'n fuddiol I fi a'r disgyblion rili mwyn gallu I allu roi cyngor I disgyblion ar ran be mae'r arholwyr yn edrych amdano fo mewn gwahanol cwestiynau mewn adrannau gwahanol o bapur arholiad. Dyna ydi o I fod yn onest mwyn gallu rhannu'r profiad yna efo'r disgyblion mwyn galluogi nhw I lwyddo ac I ddangos nhw be mae'r arholwyr yn edrych amdano fo mewn cwestiynau. Oedd y hyfforddiant yn dda iawn I fod yn onest gan bo fi ond wedi dechrau flwyddyn yma. Oedd y cyngor o'n i'n cael gan y tîm yma yn Cybac yn ardderchweg fod yn deg a maen nhw'n gallu rhoi fi ben ffordd yn aml os oedd gen I unrhyw gwestiynau iddyn nhw.